come stai? buongiorno Ben arrivati! Saluti! Ciao! Cosa vuoi mangiare? Ciao! Che mangiamo? Mangiamo una cosa speciale oggi! Ah ok, grazie! Ciao! Un cucino di prosecco lo esce? La passita? Sì, un po' di più! Questa è carino ma vuole tenere! Hai fanno? Sì! Vedo! Buon appetito eh amore! Buon appetito! Buon appetito! Allora assaggio e ci dici com'è, va bene? Se vuoi provare con le bacchette, se no amore anche con le mani va bene eh direi! Ti ricordi come si usa amore? Solo con una mano! No! In questa mano no? Così! Così così! Così così! Così! ti ricordi come è? E' buono? Davvero? Come è amore buono? Ma io lo ho anche buono! No, no no... Mangia! Cioè xC un po' molto久i di assai papà adesso attacchiamo questo guarda si amore guarda uno prenderà uno prende papà e uno prenderà va bene amore grazie ok prima acciacchiamo il babbo posso assaggiare? certo buono? oi si acciacchiamo si e poi aspetta però non è finita perché ci sarebbe anche questo che se non mangiare perché questo non ci piace cos'è? laicon stoppato buono vai grazie buon appetito grazie buon appetito buon appetito buon appetito buon appetito buon appetito Sì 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 Davvero amore È buono amore Ecco La pagine Ma a me sembra parecchio buono ragazzi, ve lo dico Questo? Sì È assaggio bello nuevos Guarda Jacob Friesco Vado eh? Vado eh? Uhum Ma no? Ma no? Dovskai? Vado? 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 No, vabbè Vado? Beh, devi assaggiarla Vado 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 Cane! Voglio cani ragazzi Va bene? Caro, tutto buono Tutto buono Grazie Molto buono Allora, guardi, faccio così Eh? Com'è? Carnè Carnè Non l'anno Vabbè Eh? Sarebbe buono Ma l'ha mangiata tutta lei Ah, prendi il mio piatto Nooo, non mi volete il mio grasso Vabbè Ce la farò Vabbè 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 Che dolce pesca È il tuo Me l'hai fregata Però Vabbè fa le foto E poi Questa è Bobbli Vabbè Eh sì Sembra Vabbè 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 Ma quando arrivi il mio? Il tuo? Il tuo è... Il mio? Il tuo è questo amore Questo è il mio amore Puoi assaggiarlo? Assaggiamo il mio amore Assaggiamo il mio amore Sembra un polpo Ci dici com'è? Sì E' buono? Davvero? Buono Buono Molto buono Bu, io vado eh Com'è? Wow Sembra buono Siri Sì Va bene Buonissimo Sì Sì Buono Davvero vado assaggia Buonissimo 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 Hirochi sanno Dizzare Buonissimo Bene E' un pochino amore, giusto per capire se ti piace E' un pochino amore, giusto per capire se ti piace E' un pochino amore, giusto per capire se ti piace E' un pochino amore E' un pochino amore E' un pochino amore non vedo bene capito non vedo, sembra che ha la sua moglie, l'asso di coniglio ok, si si, oddio, tagliata, tagliata a sette c'è il foglio al dai, al dai più il pezzo oh mamma mia, ci si avvia allora